«Настоящее время» хьостано хаам барца Шелан кӀоштан культуран цӀийнехь гулам вовшахтухуш бу нохчийн полисхошна тӀелатар дина кхиазхой емал беш. ТӀелатарехь хиллачу кӀентан дега Мусаев Рамзане хӀинцале неӀалт алийтина, вийначу шен воӀ дукъана тӀе а хӀоттийна. Оьрсийчоьнан инарла прокуратура кийча ю Туркойн чохь дӀалаьцна Дудуркаева Седа схьаеха. Иштта урхалло тӀечӀагӀдо Дудуркаева даӀишхойн тобанехь лаьттина хилар а, иза лаца а, цунна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх доло Ӏалашонца Интерполехула дуьненан юкъарчу лехамашка иза елла хилар. Шена лоьраш тӀекхачийтар дехна прокуроре Словакино Оьрсийчоьне схьавеллачу Яндиев Аслана. Жимчохь дуьйна зорхаца бала хьоьгу Яндиев лоьрех чекхваккха хьажийна талламхойн изолятор чуьрчу лоьро. Байначу баттахь Словакин Ӏедалша 7 шарахь шайн лаьтта тӀехь ваьхначу Яндиевна Оьрсийчу экстрадици йира. Мисарарчу футбол федерацин директорийн кхеташонан декъашхочо кхерамаш тийсина Ливерпул ловзархочун Салахь Мухьаммадан нанна. Хьо кхечу пачхьалкхехь вехаш ву, хьайна луург дан аьтто а болуш, ткъа хьан нана кхузахь якха юьсуш ю. Хуучарна хаьа ас хӀун боху, яздинера Твиттерехь Мисаран федерацин векало. Нобелан комитете ша дахьийтина кехат социал машанерчу шен агӀонехь зорбане даьккхина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Иза дуьхьал ву Нобелан совгӀат дала хьалхатеттинчеран тептарехь Мьянман пачхьалкхан хьехамча хиларна. Геноцидан дуьхьало муххале ца йинера цо, Ӏедалан урхаллехь йолуш, мелхо а рохинджашкахьа цабезам гӀаттош пропаганда лелийна аьлла яздо Кадыровс. Иштта дара Маршо радион доцца керланаш. ХӀорш, кхидерш довза таро ю тхан сайтехь.